Бүгүн 2020 сыл ахсынньы 11 күнүгэр сарсыарда 11 чааска Сунтаарбыт бибилэтиэкэтин үс сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир үөрүүлээх нэдиэлэтин чэрчитинэн өссө биир күүтүүлээх, долгутуулаах түгэн үүннэ. Бибилэтиэкэ сүрүн үлэтэ өйү сырдатыы уонна сүрэҕи сылаанньытыы буолар. Былыргыттан быйылгыга диэри улуу өйдөөх дьоннор кинигэ киһи аймах өркөн өйүн харайааччы буоларын мэлдьи бэлиэтииллэр. Аныгы кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэн, бибилэтиэкэлэр цифровой өҥөлөргө көһөллөрө күн-түүн элбии турар. Ол курдук 2019 сыллаахха атырдьах ыйыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Национальнай бибилэтиэкэтэ мин докумуоннарым тэрилтэни кытта сөбүлэһии түһэрсэннэр бииргэ үлэлээбиттэрэ биир сылтан орто. Улуустарга бастакынан Бэрдьигэстээххэ, онтон Үөһээ Бүлүүгэ уонна Хаҥаласка арыллыбыта. Электроннай өҥөнү оҥоруу сектора диэн интернеккэ киирэр компьютердарынан толору хааччыллыбыт миэстэ буолар. Манна гражданнар Госуслуги, Е-Якутия уонна да атын ханнык баҕарар тэрилтэлэр сайтарыгар киирэн государственнай да, муниципальнай да өҥөнү оҥостоллоругар методическай көмө ылыахтарын сөптөөх сирэ буолуоҕа. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт эҕэрдэлэртэн саҕаланар. Тыл бэриллэр, улуус дьаһалтатыттан Сунтаар улууһа оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын социальнай уонна имиджевай политикаҕа солбуйааччыта Еремеев Гаврил Михайловичка. Үтүө күнүнэн Изабелла Ивановна уонна бу биһигин Сунтаарбыт улууһун кииннэммит библиотекатын коллектива эһигини барыгытын Сунтаарбыт улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев уонна элбэх ахсааннаах Сунтаарбыт улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан, улуус хаамтатыттан аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эһиэхэ бу бүгүн электроннай өҥө оҥорор киин аһыллыбытынан ис сүрэхпититтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу биһиги Улууспут киин бэйэтин 100 сыллаах юбилейыгар аһара үчүгэй тэрээһин буолла. Ол курдук бу бүгүн биһиги бу электроннай өҥө оҥоруутугар аһара тураммын ото этиэм этэ. Биһиги улууспут дьоно-сэргэтэ манна кэлэннэр бэйэлэрэ манна үрдүгэр сүбэ ыланнар бу манна куйаар ситимин нөҥүө киирэннэр араас докумуоннарын туохтуруохтара диэн аһара эрэнэбит, үөрэбит. Уонна тэсэргэ манна элбэх киһи ыйдьыа, бу манна электроннай өҥөнү туһана таарыйа өссө киирэн кинигэ көрөн, өссө сайдан тахсыахтара диэн ото саныыбын. Уонна бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ киин библиотекабыт кэллэктиибин өссө төгүл үөрүүлээх күҥҥүтүнэн күҥҥүтүн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үлэҕит үрдүктэн үрдүк чыпчаалга тахса турдуннар уонна куруук ситиһиилээх, дьоллоох, соргулаах буолуҥ диэн туран улууспут аҕа баһылыгын эҕэрдэ суругун Кэлтэҕит салайааччыта Изабелла Ивановна туттарбын көҥүллээ. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи МАИ документы киин хаачыстыба уонна электроннай өҥө отделын начальнигын солбуйааччы Лазарева Анастасия Алексеевнаҕа. Сунтарского района, а также сотрудники Сунтарской централизованной библиотеки. Искренне поздравляем вас с открытием сектора электронных услуг на базе вашей библиотеки, потому что действительно это инновационный проект, который стартовал в начинается И надеемся, что жители Сунтарского района найдут помощь и поддержку при оформлении электронных услуг в лице коллег из Сунтарской библиотеки. Несмотря на сложные ситуации по эпидемиологической обстановке в республике, Услугами сектора электронных услуг воспользовались уже достаточно большое количество человек. Каждый день больше 100 человек получает квалифицированную помощь. И это на самом деле бесценно, потому что век цифровых технологий, когда сейчас это практически все 线路输入 можно производить только через интернет, вот такая вот помощь, поддержка граждан, она неоценима. Хотелось бы пожелать вам терпения, удачи в реализации проекта, благодарных читателей и развития библиотеки. Вот, с праздником вас! Куйаар ситиминэн өссө биир эҕэрдэ киириэҕэ. Тыл бэриллэр Саха Республикатын Национальнай библиотекатын библиотечнай информационнай обслуживание киинин сэбиэдиссэйэ Попова Светлана Александровнаҕа. Добрый день, дорогие коллеги. Меня слышно, да? Слышно. Да, слышно. Пламенный привет из Якутска вам всем передаю и горячие не менее поздравления. Но очень приятно видеть, что вот Сунтарский район у нас, Сунтарская ЦБС всегда передовая, всегда она, вот, как можно сказать, на острие вот, инновационных практик находится. И поэтому вдвойне приятно, что именно вот второй сектор электронных услуг официально открылся на базе Сунтарской ЦБС. Это, конечно, состоялось благодаря специалистам, благодаря их горячему желанию идти в ногу со временем, быть востребованными. Я уверена, что количество посещений, обращений в вашу библиотеку, оно возрастет в разы, потому что именно сейчас, вот как мы видим, да, именно в преодолении информационной, информационного неравенства, в помощи людям для того, чтобы они умели пользоваться и порталами государственных услуг. И вы будете даже обучать, открывать их электронную почту, пользоваться ею. Это, конечно, вот одно из таких главных направлений библиотек сегодня, как мы видим. Поэтому успехов вам огромных. Очень за вас рада. Желаю вам всем стойкости, чтобы всегда вот флагманское свое звание несли гордо и дальше. Спасибо большое, коллеги. Спасибо. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр Сунтаардааҕы МФЦ салайааччытыгар Ефремова Людмила Петровнаҕа. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Изабелла Ивановна бу киин библиотека үлэһиттэригэр, ыалдьыттарга уонна Сунтаар олохтоохторугар, Сунтаар оройуонун олохтоохторугар Леонид Попов аатынан библиотекаҕа бу интернет нөҥүө өҥөнү оҥорор сектор аһыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха сирин национальнай библиотеката уонна МФЦ-та сөбүлэһии түһэрсэннэр үлэлэрин саҕалаатылар. Бу маннык сектордар республика үрдүнэн атын оройуоннарга эмиэ арылла тураллар. Бу биһиэхэ МФЦ тэрилтэтигэр улахан көмө буолар. Бүгүн бу Сунтаар нэһилиэгэр сектор аһыллан улахан үөрүүлээх күн буолла. Сунтаар оройуонун олохтоохторугар государственнай уонна муниципальнай өҥөнү табыгастаахтык интернет нөҥүө туһанарга кыах баар буолуута. Бу библиотекаҕа маннык сектор арыллыыта Дьон олоҕун таһымын үрдэтэргэ өссө биир улахан хардыы буолар. Сунтаар улууһун мин докумуоннарым коллективын аатыттан баҕарыам этэ эһиэхэ үрдүк таһымнаах ситиһиилээх үлэни, сайдыыны, элбэх ааҕааччыны уонна доруобуйаны. Уонна бу эҕэрдэ Сунтаардааҕы кииннэммит библиотека директора Жиркова Изабелла Ивановна бэйэтин эҕэрдэтин этиэҕэ. Убаастабыллаах Гаврил Михайлович, Людмила Петровна, коллегаларбыт, Национальная библиотека Светлана Александровна, МФЦ-тан эмиэ биһиги күндү ыалдьыппыт, бары коллегалар, Zoom, Zoom платформанан уонна биһиги Instagram сирэбитин биһигини истэ-көрө олорор бары ааҕааччыларбыт, коллегаларбыт, партнердарбыт. Өссө төгүл бастатан туран эһигини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онон дьэ бу биһи быйыл 100 сыллаах, 100 сылбытын туолар Сунтаардаах киинэ библиотечнай ситим бэйэтин үбүлүөйүнэй тэрээһининэн отон бары билэрбит курдук бу пандемия кэмигэр ыытан ыыта олоробут. Онон оттон кэккэ биричиинэнэн маннык онлайн тэрээһиннэргэ ыытан эрэбит. Онон оттон биһигини бу улуустааҕы хамыһыйа өйөөн уонна биһигини салайа сылдьар культура управлениетын управлениета салайааччы Мария Васильевна Кабельянова Тускулаана туох да сүрдээх элбэхтик өйүүллэр. Онон биһиги бу улуустаах хамыһыйа быһаарыытынан бу юбилейнай тэрээһиннэрбит балаҕан ыйын быйылгы сыл балаҕан ыйын бастакы күнүттэн ыам ыйын 27 күнүгэр дылы салҕанан барыахтара диэн быһаарынныбыт. Кэлэр сыл бу ыам ыйын 27 күнэ бу бүтүн Россиятааҕы библиотекалар күннэринэн түмүктүөхтээхпит. Онон оттон дьэ тэрээһиннэрбит ыытылла туруохтара. Онон биһигини көрүҥ, истиҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Онтон дьэ бүгүн Бу сектор электронных услуг биһиэхэ официально бүгүҥҥү чыһылаттан арылынныбыт. Маны иилээн саҕалаан ыытыаҕа мин бүгүн үлэһиттэрбин билиһиннэртиэхпин баҕарабын. Ол курдук билигин биһиги библиотекабытыгар тохсунньу бастакы күнүттэн саҥа отдел үлэтин саҕалыыр. Ол курдук биһиги саҥа отделбыт бу отдел информационно-коммуникационных технологий диэн. Онон бу отдел сэбиэдиссэйэ Иванов Сергей Петрович Таһынан биэриэхэйин. Бүтахайын көһүнэрэ. Бу биһиэхэ өр сылларга опыттаах биир үлэһит коллегабыт буолар. Өр сылларга биһиэхэ технолог библиотечной информационной деятельности диэн үлэлээн кэллэ. Так уонна бу отделга эмиэ үлэһитинэн ведущий библиограф, СОТ уонна ЦПИ Мария Христофоровна Иванова таһынан биэриэхэйиҥ. Сеп уонна технологынан биһиэхэ эмиэ олох эдэр, эрчимнээх Наталья Иннокентьевна Иванова таһынан биэриэхэйиҥ. Итиннэ Лера Наталья Наталья Иванова Технолог вид дуоһунаһынан үлэлэрин саҕалыахтара, онон билигин үлэлэрин уже үлэлии сылдьаллар непосредственно, онон бу сектор электронных услугу иилээн саҕалаан бу отдел үлэһиттэрэ ыытыахтара. Өссө төгүл коллегаларбытын эҕэрдэлээн биэрэххэйиҥ. Дьэ онуттан барыбытыгар ситиһиилээх үлэни, Уонна биллэн туран барыбытыгар уонна коллегаларбытыгар, дьоннорбутугар, аҕааччылар дьоммут сэргэтэ барыга доруобуйаны баҕарабыт. Махтал. Чэ, доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин саамай долгутуулаах түгэнэ үүннэ. Мэлдьи буоларын курдук төһө да сэмэй хоско арылыннарбыт, һин биир кыһыл лиэнтэбитин кырыйабыт. Дьэ ити курдук биһиги библиотекабытыгар 100 сыллаах үбүлүөйгэ электроннай өҥө салаата аһылынна. Дьэ онон билигин аан бастакы туһанааччыбытын Сергей Петрович Уонна Айсен Михайлович Бастакы клиент. Бастакы пользователь диэн, бастакы туһанааччыбыт диэн. Молодецтар. Үөрэ үлэрэ. Үөрэтэн, ыйан кэрдэн биэрэ олорор. Айсен, туу хайы олороҕуный? Туох документ? Э, налогкун төлүү олороҕун дии. Туһанааччыбыт компьютер эбээтэ хатыыр, сорох дьон олох хатаабат дьон кэлээччилэр. Оччоҕуна биһиги кэтэҕэр тураммыт ыйан кэрдэн биэрээччи буолабыт. Бу манна кэлбит киһи бэйэтин личный кабинеттын арыйыахтаах, киириэхтээх диэн уонна данный день бата бэйэтэ киллэрэр, биһиги ону тугу даҕаны киллэрэн биэрбэппит, просто ыйан кэрдэн биэрэбит, консультант диэн буолабыт. Онно үөрэннибит аһын. Бу сайыҥҥаттан ото национальная библиотека үс уже үһүс потогун үөрэттэ. Аха, биһиги буоллаҕына бу сэтинньи ыйдааҕы потокка үөрэннибит. Сертификаппыт кэлиэхтээх. Аха. Уонна туох филиалларбытыттан эмиэ хаста киһи үөрэммитэ. Оттон биһиги улуустан модельнай библиотекаларбыт үс потогунан үөрэннилэр. Ону районный библиотекатын Сергей Петровична Мария Христофоровна үөрэн сертификаттан ыллылар. Кэлэр сылга 2021 сылга биһиги былааҥҥа турар бу эмиэ бу курдук сектор электронных услуг миэстэтин Элгээйи уонна Тойбохой модельный библиотекалары арыйарга бэлэмнэммит бэлэмнэнэбит. Маны таһынан оттон Кэпэндээйи модельнай библиотекатыгар эмиэ арыйарга былаанныыбыт. Филиалларбыт бааллар. Онон оттон бу үлэ салҕанар, бу үлэ өссө күүһүрүөҕэ уонна инникилээх буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Хатанан эрэр да? Тугу эрэ оплаталыыр, онтуката дьэ кыайан барбакка турар. Кода хатаммат быһыылаах көрдөххө. Бу сайт штрих-кода. QR-код. Бу буоллаҕына Инстаграм QR-код. Онтон халҕы биһиэхэ манна электронный услуг стендэлээхпит. Бу манна туох өҥөлөр баар буолаллара, балаһыанньата, манна бу пошаговай инструкциялара, бу манна ханнык туохтар киирэллэрин өҥөлөрү детский пособиены уһатарга саа разрешениетын ыларга туһаныаххытын сөп. Манна бу. Саҥа кинигэлэр эмиэ билиһиннэрэн кэллэ. Эрэ бастакы туһанааччыга биһиги отделбыт аатыттан, сектор аатыттан туох сертификаттаахпыт, кыра бэлэхтээхпит, ону туттарарбытын көҥүллээн. Айсен Михайловичка эҕэрдэ! Бу туох да сүрдээх киинэни библиотечнай ситим сүүс сыллаах юбилейыгар сектор электроннай услугаһытыгар аан бастакы пользователь буолбутум диэн кэпсии сылдьаргар уонна дьон 105 сыллаах юбилейбытыгар мантыкайгын туппукунан кэлэргэр баҕарабыт. Эҕэрдэ! История. Кыһыҥҥы күммүт бытархан тымныыта дьиэбит иһин сылыттын, киһи аайы өрүү сылаас мичээринэн сыдьаайдын. Бука бары чөл, чэгиэн сылдьыаҕыҥ. Бүгүҥҥү электроннай өҥөнү оҥорор кииммит манан түмүктэнэр. Түмүктэнэр. Кыттыбыт дьоҥҥо барҕа Көрбүт, киирэн махтал. көрбүт интэриэһиргээбит дьоҥҥо махтал.